rokno haino hayani katal blogo lamsogo khaklaio jotono kaham tongna hinui ang rokni bagui blog daily tuimani ang tongkha hinkhe tini teikham rok bai malai jora mankha jani blog no katal wngwi naitoni teisani channel no subscribe khaidi like share comment khaidi hingkhai amsino sanamung rok naitoni sakni blog no tinini video tani blog ya ang mufang sang naithosrao kaitoni kokthai no porina hinui je phaio ang orono hanai baat jirimiya 14 tei 1 pot hoite 5 pot jora mankha porinai watui pamtui kwrwi wngwi rampramani himkok borok sijak tongiko watui pamtui phaiya wngmano twiwi subrai jirimiyani thani saklaimani kok judai rok bwkha khamjak tei borokni dugayungo lengpra laijak borok mugwi hao goroklaio tei Jerusalem o chiri morok wnglaima khwnao bini borom gwnangrok borokni selengrokno twiwi tubu rwna rohor borok twi tonmani ganao phaiwi aro borok ma phaiya borokni twi tilok bukjakhe ma kifilo borok lasijagwi tei bwkha baijagwi borokni khorogori khapklubo tamni hunba ha pekhakjak aro watui thopjafano wapailiya wngma bagwi hukba haba khlainairok wanajakbaikha borokni bokhorogo yak rwlaio muisu buma bwsa achai drop bono yakarwi khibi rwio tamni hunba aro chajaknai samrok se kwrwikha aswk jora porinai rok naina hwnkhe naimano jirimiya 14 tei 1 pot ni hoite nwng je naimanchuk naimano oro tei jewi sanai watui pamtui kwrwi wngwi rampramani himkok bokhorok sijak tongo thanaio watui belai kheno tungflaka aboni bagwi belai kheno borok rok kosto mankha watui pamtui kwrwini bagwi gorom bible ni kok thaisaba nangya kwrwi oro jotono bible ni kok jotono thaisa khe nangwi phaio samung khlainai haba hukba khlainai rokbo atwino wanalaijak watui kwrwini bagwi samung chaya ni bagwi yoklaijak norok kokborok to srai srai no joto buiju hingke haikhe norok kokborok to norok joto buijo srai srai khe norok baas bo phunukgwi khe jirimiya 14 tei 1 pot ni hoite 5 pot jora naithotok hingke malaio norok aro naidi hingke aswkno kaitoni kokthai rokno porina nango porikhe je chwng sai mano hingke norok porinaidi hingke tinini video aswk jora no next video o norok bai malainai jotono no fungkha tei yani blog no je subscribe khaiya subscribe khaidi like share comment khaidi.